Hi, I'm Edison. This year was a long, big year full of lessons, and my takeaway is that Topher's love will kill your grandma. Hi, I'm Topher, and 2024 was a long year full of lessons, and what I learned is it's not just my love, just my general presence will probably kill your grandma. Hi, I'm DC, and 2024 has been a long year full of lessons. And I learned to never underestimate the stupidity of people in large groups. We're a small group. I'm confused what that is referencing. Hey. Okay, it's time for Pluto. It's episode 11. Last week, everybody came clean. It was like Hillary Duff all over again. Reference. I got you. Great. There was forgiveness from Ben. There was backdoor talkings with Kosol, and May was like, "Hey, what's the deal?" And I think everything just worked out in the end. And I'm like, okay, what is next? That is where I'm at. I guess I sort of understand their feelings. I guess you can kind of gauge that I's love for May was so strong that she overlooked any sort of like wrongdoings by May in her past. She understood where she was coming from, naturally, because she assumes May is a good person. And so she's rationalized that May, you were just doing your job. It's not your fault that Ben got no money in the settlement. I don't know. We're moving on. Topher, any thoughts? Now that everything is out in the open, I am hoping, because like we still have 2 episodes, so I'm hoping that we just explore some of the things that have just been out there and just not talked about. Batman, this whole Batman thing. Are we ever going to see Batman again? It feels like a shame to waste a fine man like Pod for 30 seconds in a flashback 7 episodes ago. But like also just, I'm interested in Batman. Why he running people off the road? So I'd love to explore more of that. I'd love to explore more of the side ship trio thing. Yes. Maybe that would be good. Potentially, I'd like that. Yeah. So hopefully we'll see. I'm confused about the Batman case because he wasn't drunk, right? That was the defense that they had to fake for him to get off. Yeah. So if he wasn't drunk, then why is he running Ben off the road? It wasn't personal, and it seemed like a one-time thing. Like, I don't know if it was Ben specifically or if he was just like, I want to run someone over today, but I would like to know. I'm just interested in the side ship, just seeing what they're doing, because most of the time in most of these stories, you have an idea of how the side ship is going to end or what they're doing. And right now they haven't even really, I guess they've put down seeds for something, but it's not like, I'm just so confused about what they're doing. If they're doing a threesome, if they're doing which I'd throuple, if they're doing like who is beginning with who, or it's kind of like, yeah, I kind of like see that they agree that the original couple they agreed they shouldn't be together, and then the card readers agreed that she shouldn't be with the officer, which is all valid, but it doesn't feed my need for my side ship syndrome. Like I have this side ship syndrome, and it's actually debilitating at points in time when I don't get a good one, and it's a medical thing. I just need something or other. So I'll be interested in watching that. That's it. I agree. It's like when you have a nice meal, a nice Western meal that is like a meat and potatoes, right? Your meat is lovely, your mashed potatoes, I can't get enough of mashed potatoes sometimes. Or if they're chips, or if it's a salad is still okay. But this side couple feels like a garnish. Like it's not even a full carb. So I understand. Carbs. We want carbs. That's all. Let's go for carbs. Love potatoes. Hash browns. Rice. Why can't I think of more? Mashed, boiled, baked, steamed. Waffled, curly, shoestring, crunchy, crinkled.
pancakes, Russian. This was lovely. I had a good time. Okay. All right, well, see you guys next time. Bye. โหอย่างพุ่งอ่ะ Did they give Boom the beautiful shirt and เก่ง not one for พ่อ eye? ทำตามพ่อไงฉันจะเก่งเหมือนพ่องั้นอุ้มจะเก่งเหมือนพี่ จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากเก่งเหมือนพี่สาว ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นไรนะยายอยู่นี่แล้วนะลูกไม่เป็นไรนะI'm here too, Grandma. Grandma, why are we only hugging one of them? ฉันแค่ Grandma has สาวที่ not จะรัก aged. ไปเล่นกันนะยาย It's like they could at least give her like a black bulb or จับ something. มือแล้วก็โดนฟาดนะไอ้ไอ้ Grandma is like, I've been looking like this since I was like 12. She is still โอม Morgan Freeman แล้วมันไปเล่นกับ of พี่ grandmas. ไม่เป็นไรอุ้มไม่อยากป่วยไม่อยากไปโรงพยาบาลอีก ถ้าอย่างนั้น อ่านนี่แทนก็แล้วกัน Yay! ทำอะไรอยู่คะชอบอ่านนิทานเหมือนกันเหรอ พี่สาวอุ้มชอบอ่านอุ้มก็เลยอ่านตามพอเขาเลิกอ่านอุ้มก็เลยเลิกอ่าน ไม่เห็นอุ้มเล่าเรื่องพี่สาวให้เมย์ฟังบ้างเลยพาเมย์ไปเจอบ้างสิ ไม่ได้หรอก พี่ไออะป๊อปจะตายใครๆก็ชอบ ถ้าเมย์เจอแล้วเปลี่ยนใจอะอุ้มจะทำยังไงอะ Fact. Yeah, but you're like twins, so ใครจะไปเปลี่ยนใจได้ it wouldn't be because she looks better. Because she has a better personality. ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอะอุ้มจะพาเมย์ไปเจอนะ It's who you are อ on ยาก the พาเมย์ inside. ไปอวดเจอเย่ไม่ใช่ถูกหักหลังซ้ำแล้ว You ซ้ำ gotta hit her with the car. ขอโทษค่ะ ช่วยพากลับที่เดิมได้ไหมคะ Oh, we forgot about that old chestnut. That's okay, There's 3 side characters for you to pick from. 3 of them. We don't know what's going on with them. And one of them already liked your twin, so maybe she'll like you too. And that was my fantasy. Well, not my fantasy, but my prediction. Yeah, I could do with that actually.เมย์รับคดีแบทแมนมาทำเพื่อแลกกับการที่พ่อไม่ยุ่งเรื่องของอุ้มแล้วอุ้มก็ได้รู้ว่ารักแรกของเมย์คือไอ
อุ้มเริ่มทำตัวเหินห่างจากเมย์จนเมย์โดนดักตีพอเมย์ตาบอดอุ้มก็มาบอกเมย์ว่าไอคือรักแรกของเมย์ตอนแรกเมย์ก็ไม่เชื่อเมย์ก็เลยไปขอร้องพี่ต้นให้พาเมย์ไปเจอไอ นี่ไอ้นี่แล้วยังไงผักที่ยายให้ไปซื้อหรือยัง โอ้ยรู้แล้วนะบ่นอยู่นั่นแหละบ่นมากระวังแก่เร็วดิเจ๊อุ้ยแก่แล้วน่ะไปแล้ว ให้ไวนะให้ไว Child, I've looked the same way for the last 47 years. เสียงเหมือน It's that moisturizer. Mm. ไม่ใช่แค่เสียงนะ หน้าก็ Grandma แก่เลยอะ drop the skincare แล้ว routine. ท่าทางล่ะ เขาดูเป็นยังไง คนนี้ดูชิวๆอ่ะ ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนดูคล่องแคล่วนะ เพราะคนที่เธอรักคือไออุ่น พี่สาวฝาแฝดของอุ้มเอง นี่อุ้มพูดจริงเหรอเน่ Ooh, ยอมเป็นเมย์ Right? แล้วเหรอ Fabulous. it's a nice little. กลับมาเป็นทนายเมธาวีคนเก่งเหมือนเดิมได้เร็วดีนี่ ไม่หรอก ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว ก็ใช่ไง เมตาบอด Okay, rub it in. ไม่ใช่แค่อุ้มนะ พี่ไอคงไม่เอาเมย์หรอก Huh? God damn. My lord. What? อุ้มทำให้เมย์รู้ว่า ไออุ่นแตกต่าง ไออุ่นช่วยเมย์แล้วบอกให้เมย์สู้ แต่อบอุ้มทิ้งเมย์ ใช่ อุ้มก็เป็นได้แค่เงาตามหลังพี่ไอเสมอนั่นแหละ นี่เราเลิกกันแล้วหรือยัง I mean, it sounds like y'all were never together, but ถ้าจะเลิกกันเพื่อให้เมย์กลับไปหาพี่ไอ ไม่มีทาง What? แต่ถ้าเมย์จะไปหาพี่ไอ เมย์ก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันว่าพี่ไอจะเลือกใคร ระหว่างทนายตาบอดที่ใจร้ายทำแม่ของเพื่อนฆ่าตัวตาย Oop. กับน้องสาวคนเดียวอย่างอุ้ม a blind attorney who she's never met, who caused her friend suicide. หลังจากนั้น Where did this eye? Where's this wound come from? อุ้มไปคบกับพอลลูกชายเจ้าของสายการ Oh บิน my god. ผมรักอุ้มแต่อุ้มก็ยังรักคุณอยู่ ผมแค่อยากรู้ว่า ฉันทำผิดต่อเขา อุ้มเขาไม่ได้รักฉันหรอกค่ะ เขาก็แค่อยากลงโทษฉัน เราถึงได้ไม่ยอมเลิกกัน So literally everybody knew about this relationship. มากจนขอ Even her husband knew about เมย์ใช้ชีวิตต่อไป เพื่อรอวันที่อุ้มบอกเลิก แล้วปล่อยให้เมย์เป็นอิสระ You guys are breaking up. I don't think it needs to be. Like I said, yeah, like you can just say you are broken ใช่ up. สิเมย์ทำซิมหายที่สนามบิน not like an agreement. ใน Like พื้นที่พิพาทจนไม่มี I'm breaking up with แบ you. บเนี้ย No. แกต้องไปด้วยเหรอ ก็สมาพันธ์คนนะที่นั่น อย่ามัวแต่อุทิศตนจนลืมตัวเอง บาปกรรมแกหมดตั้งแต่แกสำนึกผิดครั้งนั้นแล้วเลิกคิดเยอะได้แล้ว Girl, are you the karma police? Karma. ฉันแชร์ไปละ Arrest this man. ฉันว่าฉันลืมบัตรจอดรถไว้อะเดี๋ยวฉันกลับไปเอาอะนะ เดี๋ยวกลับมา
เมย์โทรกลับหาอุ้มหน่อย ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry it is not คุณพ่อคะ เมย์เห็นอุ้มส่งข้อความหาเมย์ อุ้มเป็นอะไรหรือเปล่า เมย์มีเบอร์พอได้ไงอุ้มแค่จะบอกว่าอุ้มให้พี่ไอไปบอกเลิกเมย์แล้วนะถ้าพี่ไอไปเขาจะได้รู้ว่าอุ้มกับเมย์เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วแต่ถ้าพี่ไอไม่ไปก็ขอให้เมย์รู้ว่าไม่ว่าเมย์จะไปรักกับใครอุ้มก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกอุ้มยอมปล่อยฉันแล้วพี่ต้น แล้วอุ้มก็จะให้ไอมาเจอฉันด้วย หลังจากนี้ก็อยู่ที่แกแล้วนะ แล้วไอก็มาตอนนั้นเมย์มองไม่เห็นเลยไม่รู้ว่าไอมองเมย์ด้วยสายตาแบบไหนสงสารหรือว่าสมเพชเมย์มีแค่เดิมพันสุดท้ายก็คือจูบของไอเมย์ถึงได้ชอบอธิบายอะไรยาวๆแล้วก็ออตามไปหมดไอก็นึกว่าไอเนียนถึงได้ไม่โป๊ะเลยยิ่งได้ใช้ชีวิตด้วยกันเมย์ก็ยิ่งมั่นใจว่าเป็นไอคอยดูแลเมย์ปกป้องเมย์อยู่ข้างๆทำให้เมย์รู้สึกสำคัญรู้สึกถูกรักเมย์ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราเก่งเมย์ทำให้เรากล้าที่จะเขียนนิยายทำให้เราทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานหรือว่าจะเสียใจแค่ไหนเราจะยังมีเมย์เกือบหายใจไม่ออกวันที่เมย์เห็นทุกอย่างชัดเจนแต่ไอกลับหายไปแล้วก็ยกเรื่องทุกอย่างของเราให้อุ้มเพราะว่าตอนนั้นไอรู้สึกผิดไงเรื่องของเราต่างมีส่วนผิดกันทั้งคู่เราเพิ่งได้รู้ Soundtrack ตอนที่เมย์บอกเราว่าถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าเราจะได้รักกันเราคงไม่ทำเรื่องที่จะทำให้อีกฝ่ายต้องเจ็บปวดเราแก้ไขอดีตไม่ได้แต่หลังจากนี้ไอสัญญากับเมย์ได้ไหมว่าเราจะรักกันโดยไม่ให้อีกฝ่ายต้องเจ็บปวด I can promise to try
I can make a promise that I will try my best, but I do not know the future. ไอสัญญา No promise. I don't mind breaking promises. Oh my god. She's gonna break that promise. Of course she is. This But- episode. 5 minutes later. That's what if promises and BLs and GLs are ไปไหน made มา to หรอพี่ไอ be. Oh wow. ก็ไปส่งของมาไง You knew where I was. Delivering stuff like my heart. วันนี้เขาโทรหาเมย์แต่ว่าเมย์ไม่รับสายเขาเลยอะ Rude. ช่วงนี้เมย์คงยุ่งๆอะ You're not gonna tell her the truth? เคยบอกแกไปแล้วไง We don't do that around here. We're in episode แล้ว 11. มีเรื่องอะไรของพี่กับเมย์ที่ยังไม่ได้บอกเขาอีกไหม Why are we lying to our twin? แล้วไอจะทำยังไงต่อเรื่องอุ้ม Anything you should know about? But her friends already told her everything. I was in bed with her a couple hours ทำ earlier. ให้อุ้มเสียใจเพราะเมย์อีกแล้วเราแค่ต้องรอ No, that's a terrible plan. จนกว่าอุ้มจะหาย What if she never recovers? We should just tell her. The truth will set you free. But it'll make you mad first. Why don't we ask Grandma? I'm sure she knows what to do. Grandma knows everything. Grandma probably already told her too. ไปนอนเนี่ยเราไปเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยก็ซุดอีกหรอกอะไรของแกเนี่ย Come on, body double. Where did she come from? เขาอาจจะจำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ที่เขารู้อะในช่วงความเป็นความตาย สิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุด คือการที่เขาไม่ได้บอกพี่ว่าเขาไม่เคยเกลียดพี่เลย Well, that's เอ nice. อรู้แล้วนะทำซึ้งเลยเนี่ย แล้วก็ขอโทษนะที่ทำให้พ่อกับแม่ตาย เฮ้ยอุ้ม มันไม่ใช่ความผิดกันเลยนะเว้ย เขาไม่เก่งอะไรเลยนอกจากเรียนนะพี่ก็เลยไม่ได้เรียนต่อ แล้วก็ต้องไปช่วยยายทำงาน เพื่อส่งเขา And now you say honest things. เขาแค่อยากกลับไปเป็นน้องสาวที่พี่รักอะแกเป็นมาตลอดนะอบอุ้ม คิดมาก เอาไออุ่นเองสมัคร เมย์เทาวีนิยายใกล้ได้ดีพิมพ์แล้วนะเมย์ยังไม่ได้ให้ของรางวัลเลยอ่ะ Beautiful. Did she inherit their house? Which is Paul's house? นี่แกเป็นเจ้า Ah, แม่ that เนี่ย pantsuit is gorgeous. ก็แกอยากรู้เรื่องที่แกจำไม่ได้ไม่ใช่หรอ ทุกอย่างอยู่ที่นี่ ที่นี่มีความทรงจำของแก กับอีกคนที่สำคัญกับแกมาก Clearly not that important. That has to be a tempered comet with all of those windows.
I just see likeคนที่รักแกที่สุดคือพอ I wouldn't say that. I feel like every flashback I got, she did nothing but hate him, but it was a strong like. She was very fond of him. They were in the same room. พาคนนึงมาเจอแม่นะ Is this a good What idea? is May wearing? I don't know, but I like this little half jacket bolero outfit. Yes. Good that mom's not vindictive. What happened to your vindictive ghost? I don't know. Also, isn't that kind of like นี่เมย์แฟนนายเองนะ May's the only one wearing white at a funeral? แล้วก็เป็นทนายของคนขับรถชนเบน No, Ben's got Oh no. He has a black cap on. เมย์ขอโทษนะคะ และเมย์ก็ขออโหสิกรรม หวังว่าคุณน้าจะให้อภัยเมย์นะคะ แม่ผมเป็นคนใจดีอ่ะ Not that nice. และแกคงให้อภัยคนที่ลูกแกรักได้อ่ะ She wasn't that nice. นะแม่เนาะ How do you know? Topher, how do you know? I just feel it. It's like I'm sure she was a lovely woman, but he jumped really quickly and like, oh yeah, she forgave you, girl. It's fine. She's nice. I'm like, it's not like she hit her toe on with a bat or something. Like she unalived herself after her son was crippled. Come on, Stiletto. ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณอยากให้ผมไปมอบตัวเมื่อไหร่ล่ะ แล้ว ตั้งนานทำไมไม่มอบตัวล่ะ นอกจากจะขี้ขลาดอยู่ ผมก็ยังเป็นห่วงไอ้เบน แต่ตอนนี้คุณยอมช่วยมันแล้ว ถ้าให้คุณติดคุก ไอก็ต้องไปเยี่ยม ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากให้แฟนฉันวุ่นวาย อย่างนั้นคุณจะปล่อยผมงั้นเหรอ ฉันจะทำมูลนิธิ ส่งเสริมสิทธิคนพิการ บำบัด สนับสนุนให้คนพิการสามารถใช้ชีวิตเป็นอิสระได้ นายมาทำงานกับฉัน ถ้าอยากหายรู้สึกผิดเร็วๆ ก็ตั้งใจ พยายามให้มาก Doing what? ๆ นายทำให้คนคนหนึ่งตาบอด He's a ได้ mechanic, right? นายก็ต้องทำให้อีกหลายๆชีวิต มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้ Hey, you still have a crush on my girlfriend. Get up off her. And stop looking at her that way. No. มาแข่งตอบคำถามวิทยาศาสตร์ Leave space for Jesus. Leave space for Jesus. แล้วก็โดนไถเงิน ไอจำอะไรได้บ้าง จำได้แค่ว่าทะเลาะกับไอ้มิ้น แล้วพอเราเอาเสื้ออุ้มมาใส่ มันก็เลยจำชื่อน้องเราได้ แล้วก็เลยไปตีอุ้ม แค่นี้เหรอ ไอเนี่ยนะ It's
Like for you, it was the most important day of your life. For me, it was a Tuesday. Right. Yeah, I was ไม่เป็นไรใช่ไหม ต่อไปต้องสู้นะ อย่ายอมให้ใครมารังแก ขอบคุณนะ เราไออุ่นเองสมัคร เรามีเท่านี้ This is quite possibly ตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันเลยเนาะ the gayest relationship ever. สำหรับ Same เมย์ไม่ name ต่างนะ after they slept with each other. That's great. อุ่นใจเหมือนเดิมเลย เมย์รู้ไหมนิยายใกล้ได้ตีพิมพ์แล้วนะส่งตัวอย่างมาให้ดูแล้ว เมย์ยังไม่ได้ให้ของรางวัลเลยอ่ะ We still got an episode and a half. Detail in the chat. Yes, take off the jacket and give it to Topher. Yes. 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 Come on, belly button. Oh. She's back at the top again. She's just checking her pulse. Yes, because the quickest way to a woman's heart is she's taking the express route. Yes. Okay. That was a lot more detailed than they do it in the BLs. I don't know. I've seen. Nah, I wouldn't even go. Don't even do that. Don't even say that. I don't say I've seen some BLs. I mean, from GMMTV. From โทษทีนะ Are we just gonna act like OnlyFans didn't happen? แป้งชอบใจ That poor car saw. Okay, well, that's a different thing. That's an anomaly all in itself. ก็ Back. หลังจากที่เลิกกับพิมพ์ไป Oh, what is going on with these three? Are they gonna do another? Maybe they're gonna do a love scene as well. ชอบแจนหรือยัง I'm here for it. Wait a minute. พิมรู้สึกสบายใจเวลาที่อยู่กับแจน แต่ทุกครั้งที่พิมเจอแป้ง ภาพความทรงจำที่เจอกันตั้งแต่ครั้งแรก Are we?
มันยังชัดเจนอยู่เลย และพอแป้งบอกว่าแป้งชอบแจน พิมพ์ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงไม่เป็นพิมพ์ Oh, okay. Maybe we are getting the three-way love that have been manifested. This music tells me otherwise, though. นี่คือสิ่งที่แป้งรู้สึกกับพิมพ์ What kind of kiss is that? Confused too. My turn. Oh, not you pushing me away, ma'am. Fine. That's not in the script. All right, now kiss the other one. พิมพ์เคยรู้สึกกับแจนบ้างไหม Oh yeah, see, there we go. We just musical lips. I love it. Now you join. Get in. And now you get in too. ฉันชอบคุณนะ I can tell. ชอบมากๆเลยด้วย So I need to sit down. This is too much. Oh, okay. We're not becoming potatoes. When are we going to become potatoes? What was that look? I don't understand a facial expression. What? ไปส่งของก่อน เดี๋ยวซื้อส้มตำมาฝาก อ่านนิยายไปนะ She got a whole prints. It printed and it's not even a manuscript. She got a publisher. Or a mock-up. What is it? Is writing a book that easy? What? Yeah. เดี๋ยวอุ้มไปรับนะ For what? I don't have anywhere to be. What are you doing? ตำโคราชพริกเม็ดเดียวของแกได้แล้วนะ Is this a decoy? ออกไปตั้งนานแล้ว It's a decoy salad. Uh-oh. She's like turning into the evil twin. อุ้มกลับมาขับรถแล้วเหรอ ทำไมหรอ อุ้มก็ขับรถมาหาเมย์ตลอดเอง Are we still pretending that we dated when you were in a coma? Oh, what? เมย์รู้อยู่แล้วนี่ว่าอุ้มคนนี้มึงฟื้นจากโคม่า So you shouldn't be แล้วคนที่ driving. อยู่กับเมย์ตลอด ไม่ใช่อุ้ม See, now this. Maybe text Ton as well, just in case. ฮัลโหลเมย์ อุ้มจะพาเมย์ไปไหน ก็พาไปที่ที่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน Can we put Grandma on speakerphone? Lord. Grandma, knock Not some her sense. entering her villain era. She snapped. I told you she didn't love Paul. We showed her pictures of Paul, and all of a sudden she's like, I'm gonna kidnap her.
Is this just to advertise Soul Sync, whatever that is? อ้าวเฮ้ยไอ้แล้วนั่นจะไปไหนอีกคนน่ะไอ้ Don't act like you don't know พี่ไอ Grandma. คงรักเมย์มากสินะ อุ้มต้องการอะไรกันแน่ แม่น้ำนี่ก็แปลกนะ บางทีก็สวย Is this บาง the ทีก็น่ากลัว vice versa bridge? Oh, this is a girthy part. Canon EOS R50 เพื่อนสนิท There's always one evil twin. Is there? This would be solved if grandma was just like, stop it. Stop listening to your grandma. Run, run, run. Oh. Girl, she kidnapped you. Let her fall. If you're running from the killer and the killer falls, you don't stop. Right? Jason fell. Oh, wait. Are you okay? เมย์ไม่รู้นะว่าอุ้มพาเมย์มาที่นี่ทำไมอ่ะแต่ไอกำลังมาใกล้จะถึงแล้วด้วย What was the plan? พี่ไอคงรักเมย์มากสินะ อุ้มต้องการอะไรกันแน่ It's too spooky. แม่น้ำนี่ก็แปลกนะ Yep, nope. That's not an answer. บางทีก็สวย บางทีก็น่ากลัว Oh, God. อุ้มไม่เข้าใจเลยอะทำไมสองความรู้สึกที่ต่างกัน ถึงสามารถเกิดขึ้นพร้อมกันได้ จนอุ้มไม่รักเมย์เมย์เป็นไรไหมอะอุ้มนี่แกทำบ้าอะไรของแกเนี่ย เขาต้องหาที่ต้องถามพี่ พี่ทำอะไรอะทั้งที่พี่ก็รู้ว่าเขารักเมย์อะ Nobody knew that you loved me. แต่เมย์ไม่ได้รักแก ใช่ ไม่เคยมีใครรักเขาเลย But what about I mean, Paul Paul? loved you. ยายรักแกจะตาย Gr- แล้วแกจะเป็น gra- บ้า grandma? ไม่จริง Wait, grandma didn't love you? พี่ไม่เคยรู้อะไรเลย ยายอยากให้อุ้มเรียนเก่งๆ จะได้ดูแลตัวเองได้เหมือนพี่ไอไง ยายไม่เป็นห่วงพี่ เพราะว่าพี่เอาตัวรอดได้ แต่เขามันอ่อนแอไง แต่เขาก็ยังโชคดีนะ ที่เขาได้เจอคนที่รักเขา He died in a car accident. แล้วคำตอบล่ะ Oh, May, not Paul. Fuck Paul. No, it's never Paul. It's not. No. Fuck Paul's drag. Yeah. We got time for it. เขาก็จะ Paul up in heaven, he was like, คนที่เมย์รัก คือพี่ ทั้งนั้นที่ตอนนั้นเขารักเมย์ไปแล้วหมดใจอะ You know what? That's my bad. I should have asked if you were the person I met on that เม day. ทวีน้องเราเป็นไงบ้างอะ I wanna meet. ทางกายอ่ะไม่เป็นไรแล้ว แต่ทางใจอ่ะ
พูดยากว่ะ ฉันโกรธเมย์แต่ฉันก็ทนไม่ได้อะที่จะต้องเห็นเมย์เป็นแบบเนี้ย แต่แกควรจะอยู่กับเมย์ทำให้เมย์มีกำลังใจแล้วกลับมาใช้ชีวิต ฉันทนไม่ได้อะถ้าฉันจะต้องเป็นตัวแทนของพี่ไอฉันรักเมย์นะแต่ฉันก็ไม่อยากเห็นหน้าเมย์ฉันควรจะทำยังไงดีวะแจน Do you want a tarot reading? That might help. ทำในสิ่งที่แกอยากทำเพื่ออุ้ม Damn, okay, Jan. I thought you were gonna be the real villain this whole time. Say something elaborate. This is where we find out Jan had a crush on her. เพราะคนนี้เธอรัก I just have pressure on everyone. คือไออุ่นพี่สาวฝาแฝดของอุ้มเองถ้าอุ้มจะทิ้งเมย์เพราะเมย์ตาบอดอุ้มก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะรักมากไม่ใช่เหรอคนนั้นน่ะไม่อยากลองเจอสักครั้งในชีวิตหรอ That's a messed up thing to say to a blind. ต้องการอะไรสู้สิอย่าปล่อยตัวเองอ่อนแอแบบนี้กลับมาเป็นเมทาวีคนเดิมถ้าเธอทำได้ฉันจะยอมเลิกกับเธอถ้าอุ้มไม่ใช่คนนั้นอุ้มก็เลิกกับเมย์ไปเลยดิถึงเราจะไม่ได้รักกันขนาดนั้นนะแต่ฉันก็ไม่ได้จะใจร้ายพอจะยกคนแบบเธอให้พี่สาวแล้วมันก็ง่ายไปสำหรับคนอย่างเธอด้วยคนอย่างเมย์ชดใช้กรรมเสมอมันได้ผลเมย์ลุกออกมาใช้ชีวิตถ้าอุ้มไม่อยากได้ผ้าเช็ดหน้าเราไปร้านสะดวกซื้อข้างหน้าไหม
ซื้อกระดาษทิชชู่กัน Girl, I need to cry on the street more often. ธรรมดาคุณจะซื้อไม่ให้อุ้มเนี่ย Oh, this isn't their first meeting? ผมเห็นอุ้มร้องไห้ผมไม่อยากทิ้งอุ้มร้องไห้คนเดียว พอขอเขาแต่งงานที่นี่ Told y'all he wasn't dead. No, this is just figment of imagination. Oh, never mind. I still stand by it though. แม่น้ำนี่ทั้งสวย ทั้งน่ากลัวเลยนะพอล ก็ถ้าผมยังอยู่อุ้มไม่ต้องกลัว But you left. So Too now I'm soon. scared. I, แต่งงานกับผมนะอุ้ม ค่ะ Sure, but let's not participate in the like false economy of needing a diamond ring. Give me the cash. นี่ครับ How did they weren't hot? Did they? Where did the camera? ก็ผมไม่อยาก Right. กับอุ้มเลย They were in the river the whole time. That's why it's scary. It's full of full of cameramen. Teenage Mutant Ninja Turtles popping out. Yeah. So now you remember Paul? That's good. No. She not having a good day. เขาให้พี่ไปบอกเลิกเมย์แทนเขา เพราะว่าพี่จะได้รู้ว่าเขาคบซ้อน พี่จะได้สงสารเมย์ ส่วนเมย์ ถึงแม้ว่าจะไม่อยากเจอหน้ากันอีก แต่อุ้มก็อยากให้เมย์มีความสุข แต่ว่า พอทำแบบนั้นแล้วอะอุ้มถึงได้รู้ว่าอุ้มยังรักเมย์อยู่อะเขายังรักเมย์อยู่อะ Maybe we'll have two thruples. You know, that's first time. That's no. This ain't Taiwan. No, because they're sisters. I have a trouble with that one. Well, there's twins that share a boyfriend in the world. I don't know who. I can't remember who they are, but ไหวไหมเนี่ย ดื่มไปเยอะนะอุ้มเห็น เดี๋ยว well, why did you get in the car? เบลแปลกจังชอบมาสาดิกเลย Batman. คุณพ่อคะ That's a nice little thing. พอดีเมย์เห็นอุ้มส่งข้อความมาหาเมย์อุ้มเป็นอะไรหรือเปล่าคะ Is he jealous? Is this the reason? คุณเมย์ทาวีเขาโทรหาอุ้มไหม เขา
เมย์มีเบอร์พอได้ไง So maybe this is a throuple. No, I'm just kidding. Maybe Paul and Ben's mom in heaven are ฮัลโหลเมย์อ้มแค่จะบอกว่าอ้มให้พี่ไอไปบอกเลิกเมย์แล้วนะ So you were dating her still this whole time? ถ้าพี่ไอไป เขาจะได้รู้ว่าอุ้มกับเมย์เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว แต่ถ้าพี่ไอไม่ไป ก็ขอให้เมย์รู้ว่า ไม่ว่าหลังจากนี้เมย์จะไปรักใคร อุ้มก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีก He can still tell she's lying. So you asked your sister to go break up with her while you were getting married? Oh, this after the wedding. This is like. So like you were still dating her while you got married? อุ้มจะล้มเมย์ออกไปให้หมด I ask questions. Who knew that she loved her? It's fine. It's fine. ทีเดียวที่อุ้มลงไปได้ Oh, damn. คือหัวใจอุ้มเอง Oh. Oh. Time will change that. Time and money will change. No, come on, Paul. Come on, Paul. Believe in your riches. You're inheriting an airline company. อุ้มไม่ต้องห่วง ผมรักอุ้ม ผมไปไหนไม่ได้หรอก ผมก็อยากให้เวลาอุ้มอยู่ Just don't get in the car. Or at least ผมเคยทนเห็นอุ้มร้องไห้ไม่ได้ you have a driver, don't เพ you? ราะใจผมจะเจ็บ แต่ครั้งนี้ I like seeing you cry. เพราะรักคนอื่น ใจผมมันเจ็บ เหมือนจะตายเลย Nobody in the show likes anybody who likes them back. This series is terrible. Why is this series just my life? Oh my god, that is so heartbreaking. I feel so bad for Paul. The first time you see him, he's in a car accident. Second time you see this. พ่อจะไปไหนอ่ะอุ้มไปด้วย No, just say you're not driving because you're drunk. No, it's fine. It's we can't help it. I'm sorry, Topher, that you had to be the sacrifice. ก็คุณดื่มหนักอะอุ้มไม่อยากให้คุณไปคนเดียว เพิ่งมาห่วงผมเหรอทั้งที่งานแต่งของเราคุณยังโทรหาเมย์อยู่เลย Stop driving. ยังแคร์เขาอยู่ Well. แล้วคุณจะให้อุ้มทำยังไงอะอุ้มก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้อะถ้าเป็นไปได้ Maybe don't agree to marry somebody. อุ้มก็อยากจะรู้สึกกับคุณแค่คนเดียว Isn't that what when you marry someone? Okay. It's one of the vows. Right. I assume. ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง Someone else or whatever, like I don't know. Oh. ตายแล้วอ่ะคนเดียวที่เรา Yeah, but that ตายไปแล้วอ่ะ Okay. ถ้าไม่มีเมย์อ่ะ It's May's fault. I mean, you didn't have to call May on your wedding day. I mean, I understand the feelings, but this is a little wild.
I went blind trying to protect you. เมย์ก็ต้องมาตาบอดเมย์โดนหลอกเมย์โดนทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า Just if somebody died, they blaming me. Mom died. Been in a wheelchair. Everything's just May's fault. You heard it here first. If grandma dies, it is May's fault, not mine. I've been absolved. Grandma stubbed her toe, it's May's fault. Like everything is ปฏิเสธเมย์ก็บอกอุ้มแล้วก็ทิ้งเมย์ I mean, you also lied to me about my identity for the last like 8-9 episodes. So we all did some shit. I cannot with this. เมย์ต้องการอะไรมีใครเคยถามเมย์บ้างไหมว่าเมย์รักใคร Are you saying you don't love me? I thought that's what we established. I think we're just crying and getting our feelings out. I think that's No, but I see what she's saying because she's out of all this, she's had the least amount of agency because decisions would have been made for her. เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากความผิด Nobody's talked to her. แกให้อภัยเมย์แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ จนถึงขนาดนี้พี่ยังเข้าข้างมันอยู่อีกเหรอ ใช่สิ พี่รักเมย์แล้วเมย์ก็รักพี่ แต่ไม่มีใครรักอุ้มเลย ไม่จริงนะอุ้มไม่จริงพี่รักเมย์พี่เกลียดเขาพี่ด่าเขาพี่ไม่เคยเลือกเขาเลยอะไม่เคยเลยสักครั้งอะ I feel like that's not been the case. Am I high? No, Am I she getting the supported you contact? financially. You're high? I'm so confused. What does choosing you look like right now? งั้นพี่ก็เลือกสิพี่จะเลือกเขา What does that mean? หรือจะเลือกคนที่ทำให้ชีวิตเขาพัง I mean, what does that mean? You know what? พี่จำสัญญาที่พี่จะชดใช้ได้ไหม I broke up with her. That was the favor. ถ้าพี่เลือกเมย์พี่จะไม่ได้เจอหน้า Jump into the เขา river. ชีวิต Police. She really is the villain of this. แต่ถ้าพี่เลือกเขาพี่ก็ต้องไม่ไปเจอเมย์ This feels like a lot. Don't do ultimatums because whenever you pick here's the ultimatum, but you choose me or them. Spite. Is this the curse? Even if you choose boom, there's gonna be bitterness between y'all. So you can't really have a good relationship. Hey,
Why don't we call Grandma? Let's get Grandma on the phone. She'll fix this. นั่นไงพี่ไม่เคยเลือกเขาเลยresentment in this choice. พี่ไม่เคยเลือกเขาเลยเขาไม่เคยไม่เลือกกันเลยนะอุ้ม It's emotional blackmail. That is not a good way to begin a relationship. This is where she pushes her into the river. Look at Paul. Come on. I told you he wasn't dead. It's Ton. No, I'm just kidding. No, but I was wondering who was going to take her home. ตั้งสติเลยเขาหายใจไม่ It's only until gets her head on straight. Look at no. I am. What is going on? I feel bad for. Okay, first of all, I feel bad for my actress who's acting. Mm-hmm. Maybe send May a text on the way home. Be like, I still choose you. I just got to get my sister to talk to somebody. Because that's what I think is happening. Like, she's not Like going my sister's- to abandon May 100%. Yeah. It's like my sister just feels unstable right now, and I need to get her somewhere where we can stabilize her. But I still love you.ตอนนั้นที่เผาไปแล้วรู้สึกผิดอ่ะพอซื้อมาใหม่ก็ไม่กล้าเอามาคืนให้อุ้มฟังได้ไหมเธอจึงตั้งใจจะออกตามหาพี่น้องของเธอ You needy little no. No brat, right? เมย์ถึงบ้านแล้วผมให้ยานอนหลับให้นอนพักแล้ว You know you can't text May yourself. Why was the book burned? He burned it in her flashback. Can't remember why, actually. Oh. จะได้ผ่อนคลายขึ้น Un is so self-centered. ยายไม่เคยคิดเลย ว่ายายจะเลี้ยงพวกแกให้มีปม Yeah. เราต่างก็สร้างปมให้กัน แต่อย่างน้อยมันก็มาจากความรัก
ไม่ใช่ความเกลียดชัง I guess that's better. Absolutely. Question mark. Really not. No, trauma. นี่พี่ทำให้แกตื่นเหรอ ทำไมถึงเรียกแทนตัวเองว่าพี่ล่ะ Because you acting like a little girl. พอมีใครเป็นพี่ แล้วก็มียายเป็นยายที่รักหลานทั้งสองคนที่สุดยายขอโทษนะ ที่ ยาย อุ้มรักยายกับพี่ไอ้นะ Grandma, I love you, and Boom, and May.ๆ ตอนนั้นที่เผาไปแล้วรู้สึกผิดอะพอซื้อมาใหม่ก็ไม่กล้าเอามาคืน ให้อุ้มฟังได้ไหม No. ได้ I guess. การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดวงอาทิตย์ที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ได้ค้นพบว่าตัวเองนั้น มีพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกัน เกิดในกลุ่มเมฆแก๊สเดียวกัน แต่ว่าเธอนั้นลืมเลือนไป เธอจึงตั้งใจจะออกตามหาพี่น้องของเธอ Had the whole solar system running. There's no lesson in that story? Nope, that's it. Oh. So not fair. So not fair. I would have gone to a different room myself to cry, but it's just me. I'd have kept her up. No one's getting no sleep. พอให้เรากล้าปล่อยมือ อุ้มอยากรู้ว่าเมย์มีความสุขไหม อุ้มรู้แค่ว่าพี่ไอไม่มีความสุขเลย เพราะเมย์เคยสัญญากับไอว่าเมย์จะไม่ทำให้ไอเจ็บปวด ถ้าการที่เรารักกันแล้วมันทำร้ายอุ้ม ไอจะมีความสุขได้ยังไงล่ะนิยายสนุกมากค่ะ ชะตาช่วยดลบันดาล
Nice enough for thruple. Yeah. Let's preview. Okay, Pluto episode 11. Lots of things are going on. Things I enjoyed. Soundtrack was soundtracking at times. I there were a couple moments where I'm like, okay, yes, soundtrack. Some of the instrumental soundtracks specifically. I think in like part 1 and part 3, I was like, ooh, okay, yes, do the damn thing. And that is the end. No, I'm kidding. The throuple scene. The throuple scened. I don't know what to make of it exactly. I feel just as unclear about the status of that relationship as I did at the beginning of the episode. And things happened, like intriguing things happened. Like, yes, I'm glad that they were having this conversation because, again, I love an open and honest conversation. We love people talking things out. It seems like there's been so much of just not people talking to the people they need to talk to in this series. So I love that they were having this conversation. I can understand where Pim is coming from, where she's like, yeah, my heart belonged to this one. Like, I love this one since day one. I feel real comfortable around you. You make me feel warm and comfy. Hi, friend. I love you. Meanwhile, you've got Jan, who's like, hey, I like you, but then you like me. And I don't know if Jan likes Prim. Is that the other one then? Pam? Petty? Jan likes Patty? Pang? Yes. I'm terrible with these names. Sorry. I don't know if fortune teller, like, I know obviously she had feelings for Cop. I don't know if she had feelings for the other one. Other one had feelings for fortune teller. Cop had feelings for other one. So it's like a proper, like, one-sided love triangle where each side is pointing in a different direction. But there didn't seem to be any like two-way connections. Maybe. I don't know how fortune teller felt about the other one. Kissing happened. I was a fan. I love kisses. Kisses are great. But like I said, I still feel just as confused about the state of their relationship as I did when the scene started. So I don't know if it accomplished anything other than to just show that we're in a love triangle, which I already knew. I did enjoy them showing us scenes we've already seen with just like additional context, or like, here's it from a different angle. It's like, oh, because it makes it feel like some of these plot points and whatnot were planned in advance, not just like we're just flying by the seat of our pants and we're just kind of writing this as we go. Like, it feels like, oh no, yeah, we saw this scene with I and Grandma earlier in the series. And, don't forget your vegetables, or hey, you're gonna look old, and like, but it's like, okay, yeah. Now we're seeing it from this perspective. May was there. She was watching. She was, surveying. And then we saw later in the episode, was also there watching May watch. So it's like, it was nice to see these, this added context to some of those scenes. Whole single white female episode towards the end. I guess it's a creative episode 11 curse. I guess it's a creative way to break them up, I guess. Like, it's nothing surprising. Like, I felt episodes back like that was going to be a point of contention at some point. Like, oh, she's going to wake up at some point and, gonna have to choose between this one or that one. Like, so, that point of contention came to a head in this episode. Do I agree? No, but that's okay. I feel like the more I've seen of
throughout this series, like through flashbacks and whatnot, the less I've liked her. It's been going back for episodes at this point. I feel like every time they show me a flashback, it's like, wow, you are just not a great you're kind of hateful. I don't enjoy you. There might have been like a brief moment there when they were exploring like the early parts of her relationship with May when she first met her, and when I was like, okay, she's redeemable, she's nice, blah, blah, blah. But like, I feel like every other time I've seen her in a flashback, I'm just like, I don't particularly like this twin. Actress is doing a great job, you know, differentiating between person to person. But I'm like, I don't know if I like you. And this episode didn't help. Poor Paul. That's all I really can say. Like he was a man who was fighting against, you know, hoping against hope that, you know what, eventually my love will win her over. It's stupid, but I've been there. I get it. I feel like maybe we shouldn't have proposed, or maybe we shouldn't have agreed to get engaged and then married if we had these very intense feelings for somebody else. I feel like that was a foolish point. I feel like calling her on your wedding day, probably another foolish point. Letting Paul drive off while he's been drinking and is in a state of heightened, you know, sensitivity and duress, also foolish. People, like, if you're angry, you're upset, don't drive. Go for a walk. Like, you shouldn't be behind the wheel if you're in some sort of heightened emotional state. Just go for a walk. Go breathe. Yeah, but poor Paul. He tried his best. He really wanted her to love him. He tried, but she didn't. And that's nobody's fault. Like, you can't control your feelings. You can't make yourself love somebody, but her actions in regards to that, you know, agreeing to marry him and this, that, the other, was her fault. So I will blame her for that. So then her turning around like, you're the reason he's dead, May. I'm like, what? I'm sorry? Doth my ears deceive me? Can you run that back by me one more time? No, because he didn't call her on his wedding day. He received a phone call from her on his wedding day, addressed to you after you called her on your wedding day. So if I were going to point a finger of blame, which I'm not here to point fingers of blame, but if I were going to point a finger of blame when it comes to the circumstances that led up to Paul's untimely demise, I feel like that finger would be pointed not at May, personally. Yeah, there were a lot of just interesting choices. Lots of interesting choices were made, and I don't fully know how I feel about them. I just know that I don't particularly like Boom. And we still have seen nothing about Batman, so I assume that plot point is done. Unfortunately, I've heard this before, and I understand this is where sometimes as a child, you want that loving, care, that same equal caring attention from your caregiver, whoever is that, you know, that person in your life, whether it be your parent or your mother or something like that. Mother is your parent. I mean, like your guardian or whatever, mm-hmm. like that. And I've heard it before where that guardian or whoever is like, okay, they had to take care of this other one because they needed more help, and that you can stand on your own and things like that. And I've heard that, but it still hurts because you're a kid. You still want mm-hmm. you know. Yes, I can do this. Yes, I can do this. I'm never going to be. But I want attention from that person. Like, I connected with that and I heard that, and I'm just like, yeah, but I've heard that but you still have that inner child in you who are just like, you know. At one point there, I was just thinking like, this is like musical chairs of blame, because nobody's everybody's blaming everybody else for everything. No one's taking responsibility for their own action. Everybody's putting it on May, and it was just like, are you serious? Is no one an adult here to say, okay, you know what, I did X, Y, Z? I don't like
because she made me feel bad for a man. Bad for a man. Unacceptable. Right, it's unacceptable. How dare you make me feel bad for a man? I'm like, what? I had this whole headcanon that he did something bad and he was like on a take and stuff like that. And you can find out he's a good man. And I'm just like, I just don't make me feel bad and defend a man. How dare you? So she's horrible for that. But she was just so self-centered, and it was about me and me and me. And it seemed like the one thing I did like about this story, and I was thinking this story is kind of like making dough. And if you don't cook, you won't understand. But it's like you're folding it back and over, and it goes back over, and you have to fold it back over and over and over. And like it just because we're revisiting things again and again and again and again. And I'm like, okay, all right. I like that, but then it also gets to a point, then it's like, what do I know? As a viewer, what do I know if you're always going to be changing it, or if it's just something other and other and other? Because I think they've changed that whole thing in the like the third or fourth time inside the hospital. So yeah, I just was over it. I was over everything, and like me. But what about your twin sister? What about her? And she's talking about, oh, why doesn't anybody love me? Because you're like a horrible person. Like you're horrible. Like you are a horrible person. Because then she was like, oh, and then the one person that did love you, you didn't love them back, or didn't care about them, or didn't give them like the time of day, or didn't do anything. And I feel bad for Paul about like, I think he has this whole thing, well, if I marry her, then the relation will be good. There was a problem in the relationship, and that problem was But, and I really thought the whole thing was that she had some amnesia from the accident, and this was not her, but this is some like short term. No, this is her. This is all her. She remembered everything. She remembered she didn't like Paul. This was all her. I guess that's what the 11th episode is supposed to do, get you all in a huff and stuff like that. I'm done with her. I'm just whatever, right? I don't know for me and where I'm standing. What is her redemption arc in like one episode? Like usually there's a redemption arc, and you know, she comes around and stuff like that. I'm like, no, I don't even know how they're going to get together. And I'm off of that. But this side thing, I think we need to realize there's a difference between just having people on screen and then also having movement in their story. What? I was like, oh, where are they? There they are right there. No movement. There was no movement in the story whatsoever, their side story. And even when I at one point, I thought it was just the way they edited it, because the way that the officer sat down, I thought there was going to be more. And it just like, I'm like, it felt, for me, it felt incomplete. We're going somewhere, but it just stopped. What are you doing? And grandma need to drop the skincare routine, because she looked that way for the last 45 years. The only thing that's changed is her style. Like, she probably back in the 70s got afro and stuff like that, but grandma always looking good, and she's
fabulous. The costume designer, yes, with the outfits and some of them outfits with May and stuff like that. Yes. So one of the things, okay, so I'm also watching The Secret of Us, and I love their fashion and stuff like that. But this one is coming up with and I was just like, oh yes, oh, this is so sad, but you look good looking so sad. The actress who is playing May breaking down, this is lesson. This is honestly, it was a great, and I felt that. I'm not just raking people and stuff like that, but like it was really, really good. It was almost. It was in the same range, not as better than, but in the same like lower range to Viola Davis crying, and just because it was this guttural, like, and it's just I'm like, that's when. Because I believe it or not, I've cried before. But that's where it's like when you're just like, not lately, but like, it's like that's where it's it's coming from someplace deep, and she reached someplace deep, and I was like, wow, and just her being broken right there, and so it really got me in. The actress is playing and I, even though I'm not like right now, she did with her crying, but then she also, it was very interesting seeing them both, because when she was she was doing one type of crying, but when she was it was a different type of crying, and that actress presenting those two types of different crying in the same scene I think that is wonderful. I think that is like but yeah, no, that's all I got. I think my interpretation of Boom is a bit different, because I thought she loved Paul. That's at the same time as she loved May. So I don't know if I read that episode wrong or differently, but maybe she was trying to get over May through loving Paul. Maybe she thought she could do that, but I assumed her feelings for Paul was genuine, and I just saw Boom as someone who was not in a good mental state. She was still more grieving Paul. She felt alone. And I think what took me out of the whole situation was that, knowing that she was in this state, it's not permanent. Even her love for May, she's gonna get over it eventually. And so like, I was just thinking, I is not cutting you off forever, May. This is just until Boom gets back on her feet, post-coma, post-Paul. She probably still has a complex over grandma, treating her however she did. But, she's in this situation. And so I just didn't really see it as dramatic as it was presented as. At the end of the day, Boom had a human response to what had happened to her. But I trust that her arc is about resiliency and getting to that place where she's no longer the weak twin and she lets go of May somehow. I just don't know if I can relate or been in that situation where I've had such an unrequited love where I become nuclear about it. Like, it feels more logical to let that fade in her life with Paul, which obviously isn't an avenue anymore. So yeah, I think I didn't really resonate with everything happening, but I understand that they have to make a situation in which we have to believe that there are high stakes, and the love for the twins is stronger than the love for the May and whatever. It felt very like sensationalized, but we know it's gonna be fine next episode, so yeah, maybe. Well, I just don't see the permanence of like ultimatum being permanent. Like, I feel like she's gonna wake up to her senses and be like, that was embarrassing of me to have put you in that position, and she'll just... It's probably going to be a time skip, like 12 years. It felt like we were getting a little time skip, because like, how long does it take to get an actual book published and sells to the point where you're doing book tours and signings and all that kind of stuff? Like, there is a time skip coming. I don't know how aggressive a time skip it's going to be, but I felt like we might be getting the last Twilight
2-year time skip or 2-3-year time skip. That's also kind of so 2 years? You're being over next week, okay, but like 5 years, 12 years later, you're just like, oh, now y'all can date. Anyways, next week is the last episode of Pluto, so we'll catch you then. Please leave us your comments down below. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.